Katæ bait doi bynkhor ko. Em ong bha i kap, em ong bha i ka da ar met kane. Oh, yei tæ tæ em ong i ka. Em ong i ka wa jia kamtæ ne khana i ka. O sñiawbha, ham ya jan ham ya tiaw o na tang ngait ka nga. Ni yoh tip phanong, katni tip phanong. Sñiawsih sñiaw kthang sih na khana i pha. Sñiaw pha doi. Wan u nong, to ong u ya nga kamni ne, ong u. Babita, to dai kini khon em kpoh ne. Sñiawsih kthang bait o, kai ki umkhmat o. Char, jo ki umkhmat o. Chrup na bait. Wa jur sñiawsih o ong u ya nga kamtæ. Hei tæ ong u ya nga da maya phi nga to dai ki. Yoh se phi jingim yong pa yong nga, ong yoh pa yong o, hei tæ ong o. Ini le imsen ini u pun o. Kamon dai kini bi than dei bi kha na kpoh o. Kamon save o. I jingim yong pa yong o. Tæ hei tæ nong. Tæ, da hun o katæ, da hun o kha ni khon du nga, in kha ki ni khon du nga. Da man kar man da in le beiñ in le kho nga. Nga ya jan Blai jan u kyrkhu u kyrdoh i nga. U yoh i o dei chait dei nang khon yong nga, u yoh i dei chait dei nang. Kamjooh le, yoh ja yoh jhur yoh psa i ki. Ban le kamtæ wa ong u dang bha wa dam o. Oh my goodness, thanks God, u da bian pho sñiawthooh. Da u da bian i pho sñiawthooh, se wi le an bia diang kai tæ em jingmut u. So le beiñ so le kho u pha na dong chadong le u, tæ si khon yong pha kwah u dai tæ. Ngai wi da ni kwah u ong i pha kamni ne. Wa nga u emlang wa chru pha, ham dooh jingkyrmen. Ham dooh jingkyrmen, nga u emlang chru pha, kamjooh da u Blai emlang chru pha. In her in lai, in dooh pho le. Khe tu e. Pha than ka di khon yoh pha, man yoh pha di khon suk him sien pha to chynrang than em kam i de pha o, sñiaw pha. Sñiaw i o to khublei chibun, khublei chi jar ngo i de kyntien ksiar kyntien rupa i phi nga. Katæ katæ hi tæ da hun o. U dang maya. Madam puli khana i ka le. Da biang i tangwa. Mem kwah doi man sil u tip an ko hadien silet ko tæ kwah u li khana i phi i ka kani. Ong i phi i ka o to wa da em ka kurim ki ong o ko ar met ne. Tæ sñiawbha bait thooh bait ka kat su chem pha. Ye le bait u lai tæ, ye le bait u lai tæ thooh bait nong. I mean, ye le bait ka thooh se. Dep tæ khana hi wet. Yoh krum ka u muri mo ka le em kam sila tam dien ko do um pu em hi tam u ye yi ki. Do um pu em hi tam u ye chong le ne sa le ne ye bia ki ka le. Man da tip ka jingskhet tæ man. Tau yoh hi ko kyntait la dem kyntait ka le man i jingbakla yong ka yoh lai ko sila tam dien. To yoh ong pha man tang u khana man da suk him sien ka pli le. Skhet, skhet bait. Skhet, skhet bait. Lucy u khana i phi ngam em skhet man bru ka u tæ. Ntip o, kai ka wan ka tæ ka bru ku sap sari wa so. I sang jingmut ka, i sang kwah ka phi pynchoi pdeh ha pyrdi maya yong nga yong phi. Lait ni kitu ki best friend ki yong i, u pynchoi i kamtu. Wan da katæ wan, boi katæ le ki syndai Lucy u pha. Boi em jingmut, boi em machon kitu ki best friend yong i. Katu ku love, katu ku tik, tu, u tu, u tim. Tæ ki ye de kitu. U Ricky. Nga na im e jam de ki ki jan pha katu ku sap sari u so jan yow i jngai bait i maya pha u nga. Khnang wa nto i nga jan chon kini ini waroh nong Lucy pha chon ki. Ne bha katæ le pha wan ni klam katæ. Katæ ka sap sari u so pha. Tæ nadooh itu por wa mut i bia pha wa nga le i pha i li khana ki li ong ki. Tæ ar met, tæ ar met ne, tæ ar met kani ka bru na nga ne, hawa tang nga u tip met kam tip ka. I jingthok jingchakor bait. Ki lok ar sap na ni wi yoh pha wa nga ini katæ le, na mut bait pha nga dap tros. He, na mut bait pha nga i ka. To iwa ong mi jim, tangwa yow sar ka mi ka bha ka nasib ka yong mi wa yong nga mi to ko. Mi la de li pait mi u pa mi de, lai take care u pa yong mi. Yow krum ri ka i pyrkhat i klam ka bru i, ka bru klam ka in, klam ka situ. Kat wa ngait ko, i ngait yong ka bru, i mon yong ka bru tæ nong to i ngait i mon yong i. Yong kwah ka chon in chon ki ki la daw em i ka chon ki. Yow pha Lucy, nga man man thoh khajia phi nga ngam tip de i trang khlieh. Ngam tip de i kring pynyeñ, ngam tip de i yi le. Su sñiaw si, su sñiaw khuslai, su sñiaw diaw ya. Man thoh khajia pha nga. Ngam tip de u pa tang take care le. Iwi ran hi kwah an pha khnang yow tip u pa take care ong ya nga. Khana i nga, ngait pha ne, ngait pha ne, iwi u pynchai ka tæ u sap sari u so, tæ da ngait pha u pynchai ka nga, tip de u pa take care, tang la dum ngait pha, tæ tip de u. Tæ na Jim, tip de ata, ap hi yong kita. Nga u spend sa chwa ki por yong nga heini chiber chipor. Ym em de kwah o liwan chi yung. Ym em kwah de o liwan tang kat chi yung le tæ. Le na kam nin ne de, di ong i ka bei. Ong sah ka stu stu sah ka ne, ni da ym em de kwah o pyntakha. Pynñi mynsiem yong nga. Nei sibin le ym em de kwah o u pyrla u yoo. Neibhah lada yoo o pyrla da kjut mynsiem yong nga, ym em kwah o pyrla. U dang maya le tangwa hawa khang i yung sem yong i. Ym em kwah o pynbor. Tæ me la jia yoo mi o tæ ong i o. Ong noh i o, ong kam em sñiawsih ka me le im de sñiawbha hi. Tæ ym boi klam i o yi yi le tæ khana i o, kamwa khana mi ka bei de tet se. Tæ me la jia i wan i wan iwa jia ha yung ha sem wa jia chiang ki le wan khana i nga. Ma. Tæ man na yi da man, wa kwah pha sah kamni, wa kwah pha jngai na o. Kat kat i tæ maya pha o pyrla. Tæ le wan. Cheng i ja bing, i ja khlieh yong pha kamni, syndet syndet kwah pha u em semen semen. Neibhah nga u khana i pha kamni ne. Yoo pha. Yoo pha, i por i lang pha u sam le, kat tæ maya pha o. Pyn, chat chukor chat kyllaw i pha. Mane chat chukor, mane chat kyllaw i pha. Dem ni tæ tæ. Dem ni tæ, yam skiat rang pha, ong phum ye pha em khlem o. Tæ dooh chi sngi hi. Wa ye chem pha wung tu pyrla. Fall in love wat pha si pyrla. Mylling wat pha o. U blu sam. Hynte mane dem ni tæ wan. Kamon man pha. Mane mylling pha o sam. Tæ katæ na wan. Tæ mut wan pha o mylling u pyrla. Ade nga da phylla iwa chong hapoh khlieh yong pha ste. Kwah sang u tip a pha. Tæ de me ham kwah o ru tip chaphang yong nga. Nga da sñiawthooh hi o de. E, e ma semen chini ya o. Le, e, i toh, u toh le, e, oi kam i jam, e, jo le, e, o. Ma mi tip mi ni thaw chini wa jo em ma tæ mut mi. I thaw iwa ym jo em mo lai o. Nang i por i lang wa sam le, chini ni hi ki thaw ki sñiawsuk o sah. Da jo pynsah i ka bei u pa ya nga. Katni le, katni wan, ym em de u sam le, chini hi. Tæ ym em kam i u pyrkhat phi nga tæ de. Lai tæ rani. Chane, chane. Khana u pa mi nga man. Ka phi le, ki chwa, ka yong ki chwa ka yong phi chwa ne. Ka yong phi chwa ka family kawa. Ka yong phi ne, ka yong phi ka family kawa. Ka man to khana me man. Yoo me ye di kiat ki, da tæ chok ki. Da tæ ma wa yong ka Pinky. Man u tæ na yung na sem yong ka Pinky. Tæ toh than yap u ne. Toh than yap u tæ u to ma to wa u yong phi. Tæ man toh than yap u to ma to wa u yong phi. Hei tæ, tæ di kiwa na yung kiwa na sem ki yong phi wan le. Pynintipot ki ne, man pynintipot ki than yap wan ki u. U Sanpun yong ka Pinky. Kam tæ ne. Dem ne tæ tæ ne tæ si ki ngain dem ha de tang ka di klam ki le. Tæ se. Hawa kam tæ tæ nga lem em si o. Ka Pinky lem em si ko. I chem i pro bha. Tæ u krup ki u khang. Jingskhet. Ym toh u khang ki i. Nga le ym em de kwah u jngai na ka. Nga ym kheiñ de ka ka Pinky toh ka yung ka sem ko si. Nga maya ba e ka. U ong ba e ka. Mylling ka ka yung ka sem ka yong nga. Pait i maya yong nga. Itæ ong i ka. Neibhah ha pyrthai ni i maya da ni wa em kam. Ha pyrthai ni i maya wa em kam, wa kordor tam. Lada em maya, im poi chiwan chiwan le. What is life without love? I le wan mai, sa chisien, sa chisien, sa chisien, sa chisien man bo. Hei jingim yong nga, i le em bu kat nga pynchai. Kong Lucy, ymtoh pynchai, ymtoh Pinky nga pha, i jingskhet hi wan klam i pha. Katu ka sngi dang khana o i pha. Wa, please, nga pha, hami jan wa u chim ne. Ni ka sngi wan khana i pha, wa ta u chim dem kurim, wa kam chole, ka kurim yong u jan wa kha kan ko. Ish, dai kong, i yoh jingmyntoi pha dai, de wan khana pha nga de, ki kyntien ki mrap ki msap. Mrap tæ yoo sa nya ka kata ka bru ko pun khon. Hei ni ri pdem le, mngai sendai, nei tha chisien ka sngi le. Dep sa le thok, dep sa le chukor tendai. Tæ, em dong wa ya ki da arsen. Itæ jingthok jingchukor ki bru nga, em da chania ki ki bitawan. Sñiaw pha nga arsen da chania u, jem da chania u. Nga ong i pha em ye de pun i khlad ye u jem na nga. Lada pun ring ko. Lada em khon re katæ ka bru 10 ngut le. Um bu o, um kheiñ o. Hawa da mia, tæ da mia o. Pha ham jooh pynbit de nga hawa lai wan o. I leh sang pubit sang pha nga kamni chi kamni beiñ. Sñiawbha ja lai jar ka luti. Nga la lai ka yong nga ka luti, pha la lai ka yong pha ka luti. Mo em i nong i pha da ki lak di klur mo leh pha kini ki kam. Ki kam pynchai ki kam stad ktien, he? To pha klam ka rung ya pha. Tang wi sngi dang du pha wan u dem. Tang nga ta ong map i nga bakla u klam de ni pha na pia u ro du klam pdi u to hi no ong pe nga. Pha kan mo hi ya tæ. Yong ngait phi nga ta dam nga u la no. Lai de vi hi vi, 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 bai. Chibet de vi, chibet de vi, chibet de vi, chibet de vi. Oh, han bia da lai sah biang ko chi kitu ki thaw kiwa yi mo. Mo, chi kitu ki thaw jooh pynsah hi ka. To. Thanks God sñiaw i roh sang ka u Blai tæ. Wa da bien ka khon li sah chi kitu ki thaw kiwa jooh pynsah biang ka. Dep ni tæ kamni nu ong o. Tæ de tu um sum i nga u sum ma sñiaw da kmen mynsiem ka tæ du da bien ka jan. Da bien ko sah chi tu jan. Bien hi de ka man paralok wa tu parla. Ta pa ka khon ta. Sñiaw kmen nga, kmen biang mynsiem na ka u jooh. Katwa. Nu beiñ khon sñiaw.